Кеше хүнәрен ярата, улбыға бар ғүмірін бағышлаудан тыш, һәр вақыт ішінің сифатын көтәрі өстіндә эшләй, білімін камиллаштыра. Ошылардың һөҙөмтәһендә генә ҙур уңыштарға өлгәше була ти билдәләй, беҙҙең тапшырыуыбыҙҙың геройы Рәйсә Кәбир ҡыҙы Шәрипова. Уның бар яҙмышы уҡытыусы һөнәре менән бәйле. Мин үҙем Көйөргәҙе районының Ҡунаҡбай тигән ауылында тыуып үҫтем. Ғаиләлә бишенсе бала булып тыуҙым мин. Атайым беҙҙең ғаилә бик ишле ине, алты бала. Мына мин бишенсе бала бит инде ғаиләлә. Шунан һуң атайым минең һуғыш ветераны бит инде, һуғышта мына 4 йыл һуғышта булған. Шунан һуң 3 йыл былай хезмәттә булған бит инде, 7 йыл бөтә бергә һуғышта булды. Әсәйем уҡытыусы ине. Шуның өсөн дә миңә ошо уҡытыусы һөнәре миңә лә уның юлын һайлағандыр дип уйлайым инде, әсәйемдең юлын һайлағандыр дип уйлайым. Уның һөнәрен дәвам итергә теләнем мин, уҡытыусы булырға хыялланды бәләкәйҙән. Шунан һуң беҙ уҡыған ваҡытта башҡорт теле әҙәбиәтен уҡытыусы булып эшләйем бит инде, мин эшләнем оҙаҡ йылдар буйына. Минең яратҡан уҡытыусым бар ине, Хәлизә Ғимран ҡыҙы. Беҙҙең Башҡортостандың атҡаҙан уҡытыусы ул. Гимназия интернат мәктәбендә, өсөнсө гимназия интернат мәктәбендә эшләне бит инде. Шул Хәлизә апай беҙгә бик ныҡ итеп башҡорт телен өйрәтә торғайны. Башҡорт телен белмәй килһәң дәрескә, анда инде оялышыңдан белмәйем, үҙеңде ҡайҙа ҡуйырға белмәйһең. Шуның өсөн мин башҡорт тел дәрестәренә бик ныҡ әҙерләнеп килә торғайным. Унан һуң мин үҙем әҙәбиәтте, сәнғәтте бик ныҡ яратам. Шуғалыр ҙа инде мин башҡорт теле һәм әҙәбиәтен именно бигерәк тә инде башҡаса әйткәндә филология факультетын һайланым. Уҡып бөткәс, мине мына нәгә алтын балыҡ нәйенә баҡсаһына эшкә алдылар бит тәрбиәсе итеп. Шунда мин 1-2 йыл эшләгәндән һуң, шунан һуң мине уҡытырға күстем бит инде мин уҡыта башланым. Унысы мәктәптә, теге мәҙәниәт буйынса, теге история, культура, башкири бар бит инде Башҡортостандың тарихы, мәҙәниәте буйынса уҡыта башланым инде. Шунан һуң анда уҡытҡас, мына бик күп йылдар мин анда мин былай ваҡытсыз ғына уҡыта инем, шунан һуң теге декрет, уҡытыусы декретта ине. Шунан һуң 14 мәктәптә мин 10 йыллап 14 мәктәптә эшләргә тура килде. Шунан һуң тормош илләре мине алып китте Стәрлетамаҡ яҡларына. Стәрлетамаҡ яҡларында мин ҙур ҡыҙым минең институт Стәрлетамаҡта бөтөрҙе. Шуның өсөн әйҙә әсәй Стәрлетамаҡҡа күсәйек, Стәрлетамаҡ ҡалаһы миңә оҡшай. Һин дә эшкә шунда урынлаш, мин дә урынлашам тип мин барып эшкә урынлаштым 5-нсе татар гимназияһына. Шунда мин башҡорт теле уҡыттым. Шунан һуң мин барып урынлашып эшләгә генә башлағайным. Ҡыҙым минең шылы намылы менять не буду тип ҡумыртала торҙо ҙа ҡалды. Мин шулай итеп 4 йыл Стәрлетамаҡ ҡалаһында гимназияла миңә уҡытырға тура килде. Шунан һуң мине анда мин юғары категорияла уҡытыусы инем инде. Шунан һуң анда тағын юғары категорияла 5 йыл үткәс үтәһең бит аттестация. Тағын да үҙемдең шул юғары категориямда раҫланым инде. Шунан һуң мине нигә теге центр народного образования бит инде. Шунда тип әйтәһең рөхсәт иткәндә методист итеп һайланылар. Методист булып эшләнем мин. Стәрлетамаҡта мине уҡытыусылар, коллегаларым бик ярата торғайны. Мин мына нисәмә ҡала, нисәмә мәктәп бит инде, нисәмә лицей, нисәмә гимназия бит инде. Шулай булһа ла мин ҡаланың метод советында уның ағза булып торҙым Стәрлетамаҡ ҡалаһында. Мына ҡыҫҡа ғына 4 йыл ваҡыт эсендә мин үҙемде эш буйынса күрһәтергә өлгөрҙөм инде. Шуның өсөн мине шул ҡала советы метод, ҡала метод советына башҡорт теле буйынса һайланылар инде, ағза итеп һайланылар. Шул үҙемдең алған белемемде, үҙемдең тәжрибәмде йәш уҡытыусылар менән уртаҡлашып, мәктәптән мәктәпкә, шул дәрестәрен ҡарап, күп йөрөргә тура килде. Өйрәтергә тура килде уларҙы, яңы бөткән йәштәрҙе бит инде, яңы тамамлаған йәштәрҙе шулай итеп. Яхшы һөҙөмтәләр яулау өсөн профессиональ оҫталыҡтан тыш балаларҙы яратырға кәрәк, ти тәжрибәле педагог. Уҡыусылар менән конкурс һәм олимпиадаларҙа ҡатнашыу һәм фәни ғәмәли эш алып барыу ҙа мөһим урын алып тора, ти ул. Үҙенең уңышлы уҡытыу алымдары менән уртаҡлашып, уҡытыусы байтаҡ хеҙмәттәрҙе әҙерләп сығара. Уҡытыусы булыр өсөн минеңсә иң беренсе балаларҙы яратырға тейеш уҡытыусы. Иң беренсе. Шунан һуң балаларҙы яратҡан ғына уҡытыусы уҡытыусы булып эшләй ала. Әгәр дә балаларҙы яратмайһың икән, ул анда барып ҡына, көн уҙғарып ҡына йөрөүҙән бер файҙа ла юҡ тип уйлайым мин. Шунан һуң түҙемлелек кәрәк.
هر اشتراک تو دنیا کرک بیتند. اوکتوس بودن وقت تا ترله سرکتان تو راگل بیتند. آمده بیتند برگی نبالم نشلم بهین. بر کلاس تا اوتادار بالا اوترا بیتند. من امین باشکتیلن روس مکتب کلاس ترند اوکتتم بیتند. روس کلاسند اول سیتلر بولارک اول بیگرک تا آور بیتند. بدن من باشکتیل. شونو اسین اول باشکتیل نیستن کرک تیگن خروزار مینه برود ایت کن بول من بالا راهنن. Сөнкі балалар әлемінің өзімдер аттылар мекен, әлемінің ол дәрісті өзімді қоя білгенім мекенінде. Шол текілім, мені балалар дәрісімді күтіп ала тұрғайынлар. Рәхәтләрі мен аларымдан екі тілді әйләша тұрғайыным. Бұна балаларым менің өткерген бүті сұраларда ба бек актив қатынаштылар. Нендегіне бұл халарда, олимпиадаларда Бұна бек кіне менің балаларым, жынан сөң башқы тілінен, не сөң башқы тілінен қиратқандар деп өлейім, сөңке менің бінің қалала бетінде 16 мәктәбі болды, рус мәктәбі. Шол рус мәктәбі арасынан ең біріншілерден болып, менің ұқытқан мәктәбті менің ұқысыларым башқы тілінен бірдем дөгет емтиханын тапшырдылар. Бірінші елді, как эксперимент болып ұтғаралығайын бетінде, шында олар үс балам менің бек әйбәт экзамен берді бетінде. Наталья Николаевна Быкова меня, Риса Кабировна, бәлкім заявенеғыда кері алырғығыз. Башқырт гимназиянан, лицейінан кері алдылар. Әхіз алырғығыз. Бәлкім бір алмақтар балларығыз деген вақыттала. Мен нықышмалар әуіште, юқ, мен балларым экзаменді тапшырасақ деп жауап бердім. Хәм дүріс болып та сықты. Менің балларым үсі үлі әбек оңышылы тапшырдылар. Жонан Бірдем дәуелет имтиханын тапшырды. Хәм башқы тілі бойынса юғары ұқы үртіна, бұдуға ұқырға енді. Ұқыслары Рәсе Кәбір қыдың құрмәт еті, әм мәктәпті тамамлағас та, яраққан ұқытылсаны ашылтыратып, хәлім білішіп, байрамдар мұнан құтлап тұралар. Сұрашу кесеңі мен феврал айында елда өткерлі Мәскәу қалағында оқып ерей. Ол шол текілім телефондан мен шылтыратып, менің қәлімді біліп тұрайынды. Мен шылтырата башылаға, мен әйтем, Галип, хен қалып тұр телефонымда, мен өзім хен шылтыратам дейім. Рейса Кабируна, менің телефоным бесплатный ол. Мен өзім шылтыратам хізге. Мен хезі шол текілім қағындым, хезің әйткен кәңгіштәрігізді мен өтеп хаман да шол оқып ерейім. Хезің кәңгіштәрігізді тұтам әйткен кәңгіштәрігізді. Мен мұна оларды 10-сы, 11-сі класта хүнер хайларға уже алдан әйтә үйретті менді. Хез хүнерді алдан хайларға тейшігіз. Шоның үсін хүнерігіз бойынса хез алдан әдірені баштағыз. Мұна бірдем дөләт имтихандарына әдірені баштағыз. Юрімәгіз, алақтан өкінірігіз, хұң болар. Алдан оңысы класта оқ, хез білерге тейші қойда барырығызды деп үйретті тұрғайным. Оқушыларым келіп тұра, ұнытмайдар. Мұна Урал Батыр епесіне барып қайтқан Ибрагима Диана менің Сәлебаш районына барып қайттық бетінде. Орын алмақта номинацияла орын алып қайттық. Жынан оның шиғырдары ентігі басылып сықты менің ғардамында енді. Бұл бақытта, бір бақыттала ентік басылып сықмаған бұған. Мен өзім оның шиғырдарын еп алып, портфолио түзіттіп, шуайтып, неге алып барып бердім, редакцияға алып барып бердім, шиғырдарын бастырдым енді. Ол мен ғашының үсін нық шатланды енді, рәхмәтілі Мұна хәләтлі баларды, көрген хәләтлі баларды мен өзімдің предмет бойынса мен әр вақыт әйдәп өзімінен қойда кәрәк шында алып ара тұрғайным. Рәсе Кәбір қыдының яратқан шүгілдәрі байтақ. Шыларының арағында китап ұқыу айрыса ұрын алып тұра. Мен мұна бек яратып ұқай тұрғайным әтәрдәрімден, мұна Мәжіз Ғафыры әтәрдәрім бетінде ұқай тұрғайым, Мұстай Кәрімдің әтәрдәрім бетінде ұқайым, Шанар Әл Бекбаевтың шиғырларын бек яратып ұқайым бетінде. Рәми Ғариповтың шиғырларын бекер ады оқиым. Аның матур-матур ердары бар бетінде. Тәге өттілі әкетті әшілігім деген шиғыры бетінде, нә бетінде ер ядылған. Оны мен өзім дә, инаңда ерлаптай бәрәм шыл өттілі әкетті деген әшілігімді. Бекерек дәйір атам енді. Біздің үсін Рәсе Кәбір қыды яраққан әтәрдәрінің бірі, яқташы Шағира Зүбәржат Янбердинаның шиғырында оқып ішеттерді. Қуайхи яқтың башқырты ғейін халау, құрау берді шулай бір апай. Бигірек енді тәмләп хүләшәхің, ұнытманың тілді, хин қуалай. Тілді несік ұнытылар екен, шаңқып тұрдым бір ат, бір талай. Ұшы тілді тәуләп әсәй тенім,
илһынлы ил һыяйракка. Ошо телдә һыям тиеп әйттем. Балам һүҙе яҡын бигерәк тә. Көйргәҙе буйы башҡыртым мин. Айҙай битле башҡырт апайым. Ҡазайҙың һыуын эсеп үҫтем. Кендек ҡаным тамған еремдә. Хур итмә тип ауылдаштар ҡалды. Ҡашҡа тауға менгән үремдә. Латайлар кеүек сабыр ғына. Рыуыма юрап, бар ҡотом. Өстүбәлә күҙәтәлер төҫлө ҡапсағымдың ҡошо. Бөркөтөм. Яҙыҡлыҡтан еңгәйҙәрем көлөр. Улар бигерәк сая. Шуҡтаһа. Аҙашмаҫҡа юлдарымдан алдан. Ран биреп саба. Еш вақыттан алып, Рәйсә ханым төрлө концерт, спектакльдәрҙә ҡатнашып, ҡаланың мәҙәни тормошона үҙ өлөшөн индерә. Әле лә хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан, ул төшөнкөлөккә бирелмәй, бик әүҙем йәшәй. Йәйен баҡса үҫтерә, еләк-емеш, бәшмәк йыйырға ярата ул. Һәр ваҡыт спорт менән шөғөлләнә, йәмәғәт эше менән мәшғүл. Шулай, мәҫәлән, әлегә Башҡорттар ҡоролтайы ағзаһы һәм Баяҡ ауылының ветерандар советы етәксеһе ул. Минең буш ваҡытымда мин бик Теге актив ямагат шикмен кара тип үзімді айтырынем. Мен біріншінен теге представитель совета ветеранов первичный организация ветінде. Мына біздің өзіміздің мектептің Маяқ қасабасынан ветерандар советы рейсі болып тұрам. Маяқ қасабасында. Шынан соң мына шол біздің ветінде етәксебі Закир Акбаров болы, Закир Насырұлы ветінде Акбаров ветінде біздің етәксебі. Бына шул ҡаланан ҡала ойошторған бөтөн ниләрҙә, сараларҙа актив ҡатнашабыҙ инде. Бына беҙҙең яңы йыл алдынан беҙ йылда беҙҙең бит инде үҙебеҙсә әйткәндә яңы йыл корпоративы була ветерандар араһында. Шунда мин быйыл да үҙемдең уҡытыусыларымды алып барҙым. Бик матур итеп ниҙең теге Тау колледжында үткәрелде ул сара. Шунда минең уҡытыусыларым килде. Шул һәр бер бит инде мәктәп, беҙҙең анда теге культ массовый сектордың итәксеһе деп әйтәйек мен дә Сулфан Файзиевна булды. Ул безгә һәрбер мәктәптең ветераннар советы рәисенә берәй музыкаль бүләк әдерәгә кушкайны иде. Безнең менә безнең мәктәптән дә без 6 кеше барганык. Үзебез бер өстәл булып утырдык шунда, үзебезнең музыкаль бүләкне әдерләп, үзебезнең оешма белән таныштырып, кыскасына киттем инде. Унан тыш мин бик спортта бик актив катнашкан кеше. Мына менің мында грамоталарым да бар. Мен Крос Нации деген вақыт неде орын үгіл екінші үшінші орындарда өзімдің ешім бойынса екінші үшінші орындарда алып келген оқытушымын. Шунан соң мен фольклорный ансамбльға да жүрейм бит әлі. Мына недің Ренат Хайбуллин етәкләгән фольклорный ансамбльға да жүрейм. Онда енді теге әлі бик еш жүре алмаһам да, ел сәремді қарау себебіле бик еш жүре алмаймын. Но шақырған сараларға мына ниндейдір олар өткерелер бит енді байрам алдынан шондай бір ай саралар өткерген вақытта Ренат шақырға Айбулин мен қош қолап риза болып барам енді бош вақыттарымда. Шол шунан соң ол ғына ла менің ол аның мынандай ішім бітмей мен үйде қол қабышырып отырмайым. Артистарға бик зор ярдам итәм. Мен өзім сәнғәт яратқан кеше. Шуның өсен біздің қалаға ниндей башқұрт артистары, башқұрт татар артистары келә. Мен шуларға концерт ойыштырға ярдам итәм. Кемдер әйтә инде, мына ул һиңә нимәгә кәрәк ти, дип әйтә инде. Ә мин мына үзем йөр яраткас, мин ул мин йөр менә яшәйм. Йөр бит кешегә яшәргә көс бирә, дәрт бирә, илһам бирә бит инде. Шуның өчен йырлаган кеше ул картаймай да тидер. Уның нервларланык була. Шуның өчен мин йырда яратам. Йөр иһә Рәйсә Шарипованы ғүмере буйы озатып бара. Учиш алып вакытта, менә үзе учиш алып кан мин химик лаборантка битне шул вакытта мин неге вокал ансамбльга йөрөнөм. Біздің теге қыздар ансамбль бар ине, егеттер ансамбль бар ине бит инде. Біздің итәксебез Фәрида Кубагушова ине. Үзе сығыш менен ул Таймат ауылынан. Кубагушовтар бик көрнекле гайла бит инде. Мына шул біздің музыкаль итәксебез ине. Без анда мин сольный мына тавыш менен дайлай турган бит инде концерттарда. Шундан соң без теге ансамбль менен бит инде лауреат исеме алдык. Башкортстан буйлап саяхат иттек бит инде, төрле райондарда, қалаларда йөрөнөк.
Шулай Рәсе апайдың хезмәт кенәгәһендә 45 йыллык эш стажы күрһәтелгән. Уларның 35-ен ул балаларды уҡытыуға бағышлай. Бөгөнгә өлгәшкән уңыштарына күрә Рәсе Кабир ҡыҙы Башҡортостандың мәғариф алдынғыһы исемен яулаған. Эшендә айырыуса ҡаҙаныштары өсөн Рәсе Шариповаға Рәсәйҙең хезмәт ветераны тигән маҡтаулы исем бирелә. Оҙайлы эш юлы республика кимәлендә лә билдәләнә уның. Хәҙер тәжрибәле педагогтың эшен уның ҡыҙҙары дауам итә. Уҡытыусы һөнәренә һайлағанма үкенмәйем. Әйсен дигәндә, балаларды үзем яраттым, эшемде мин үзем яратып эшләнем. Эшкә мин илһамланып бара инем, шатланып бара инем, шатланып кайтам. Торгайным. Кызганычка каршы, пенсия вакыты килеп тә әйткән, вакыт үтеп китте шулай итеп. Әйе, минең эшемде мына кызларым дәвам итә. Ике кызым бар бит инде. Мин кызларымнан бик нык шатланам. Шул тиклем акыллы кызлар булып үстеләр. Не зур кызым минең Венера башкорт лицей интернатында, политехник башкорт лицей интернатында бик озак күп йылдар завуч булып эшләне. Мына ике генә ел әле ул инглиз теле укыта. Шулай ук не Башкортстанның не мәгариф алдынгыһы. Уның ике югары белемле бит инде. Ул не филология факультетын тәмамлаган сит телләр буенча. Шунан һуң ул экономик факультет бетерде. Нейдің Ырмурдағы экономик факультет бетерде. Ике юғары білімлі оқытуысы енді. Қазір 16 ел оқытуысы болып ішілей. Кесі қызым, ол Ырмурда информатик экономист бөлігін бітіргейіне. Бізді әветенде оқып өткәсінде ішке кіру ауыр. Кемінде 3 ел стаж райлар. Ол 3 ел стажды қайдан алаған ішлемейінзе. Шуға уға ішкә керегә тура келді. Неге центральный дом творчества әйтәбез садыттыға. Шунда ол педагог дополнительного образования болып эшләй бит инде. Шул информатика буенса дәрес алып бара. Мына нидән дәрестәр һуң килгән балаларга шул дәрес алып бара. Байтак эшләй инде, уның ике кызы бар. Мына дигән ике янсарым бар. Берсенә мына 7 яш тулды, иренсе гыйнварда, икенсе ноябрьда 3 яш тулды. Икелә балар бақсаңа йөрәләр. 2017 елда Рәсе Кабир ҡыҙы 60 йәшлек юбилейын билдәләй. Без уға һәр саҡ ошондай әүҙем, дәртле, күңеле менән йәш булып ҡалыуын теләйбеҙ. Бары сәскәләр гөлдә, бары ҡоштар күлдә, бары һандуғасы булһа ер матур. Йәнеңдән айрылып, Қанатын қайрылып, қалған хине кемдер яратыр. Енімдің қанаты, қайырма қанатын, ташылама, еріңді ташылама. Хине кінен артық, түгіл кіші ері. Үзі әріңді біріме башқаға.